I awe nos tin nos rei di tumba Gilbert Dibo Doran serka nos pa bin konta nos su eksperensia di e temporada ku el a sali rei tumba te ku awor aki. Dibo promé kos, bo a drumi for djasabra te awor aki? Sí, mi a drumi sí. Djadumingu mi a logra drumi bèk. Djasabra sí mi a pasa lantá henter e dia. For di djabièrnè dies ora i meinta. Bo ta lantá asina? Sí, mi a drumi bèk e ora ei ora mi a kabi sali na Takitin. Su jump in e ora i mi a bai kas anto mi a drumi un ratu pasobra mainta trempan mi a lanta pa mi bai misa pa mi bai gradisí Ser Supremo na e misa ku mi a bishita semper for di chikitu ku ta misa Ser Fortuna. Mi a lanta mainta trempan asina aki lanta manera mi ta bisa lanta gloria mi kurpa anto bai misa pa yama Ser Supremo danki. Bo a forwagt ku e koronashon ki Rei Tumba lo bai ta asina aki? No. No, pa mi ta sincero, no. Bo no ta magina bo cu ta asina e ta awa. Bo ta scucha hopi, pero bo no ta magina bo cu e ta manera e ta awa. Manera e ta awa Ora bo aki. biba e experiencia mes, e ta full otro. Correcto. Ora nan a corona bo Rey Tumba, segun mi ta tin un momento riba e escenario ey, riba e stage ey basta emocional pa bo. Si. Segun mi ora bo mama cu bo tata hunto a brasa bo. Conta mi algo, ki bo a sinti? Ki ki ta ki lanta den bo? Bon, mi ta mira, m'a mira henter mi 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 karera den Festival di Tumba mi dilanti. M'a m'a kòrda tur e struggle ku m'a pasa pa mi traha tumba aki pasobra ta un tumba ku a duna mi doló di kabesa, mi sa tarda pa mi skibi nada nunka. E tumba aki a duna mi doló di kabes pisá. Den ki sentido? Mes mi por a keda kla no. Bo por a keda kla kuné? Mi por a keda kla kuné te ora ku Ta tin momento dado hasta mi a bisa Randel ku mi ta kere mi ta partisipá mas paso mi bo mi mi ta kedando kla. Mi a inskribí e tumba aki sin tine traha ainda. Sin tine traha. Kuenta hopi rápido bai keda den otro. Sí. Kon bin ba traha e tumba aki, e letranan, kon bin ba yega na dje, Kòrsou den su gloria? Konta mi algu. Mi a yega na e letranan aki dor ku mi wela. Ta dos motibu eigenlijk. Nos nos a hasi homenahe banda ku mi tin Juan a hasi homenahe pa Boy Dap. Anto ora nos a bai google algun kos di Boy Dap, no a mira karnaval tin tempu su gloria. Festival di Tumba tempu su gloria. Di di un di un meneer ku yama Alex Alberto, no mi a bin komprende ke meneer ya a fayesé. Anto mi a bai google un par di video ke manera ke pone karnaval Kòrsou den gloria karnaval. Anto mi di, Wara e palabra aki. Ma mira, bien dje ku nan e bini dilanti. Anto ora mi ta trahando e tumba di un dje bianan ku mi ta kòrda ma manera kai den otro, m'a sali kai Randall, m'a bai na mi wela. Anto mi a konta mi wela e situashon, mi wela di ku mi no wòri mi, ku pasenshi bo ta gana gloria. Pasenshi si anto bo ta traha tumba. Mi di, Okey. Anto asina mi a bai buska nifikashon di gloria. Kuantu kos gloria por nifiká? Gloria por ta spiritual. Pero gloria ta nifica tambe e punto maximo di alegria. Ke men, mir'e ta den su gloria e tumba, mir'e ta den gloria e carnaval, mir'e ta den gloria e goso, mir'e ta den su gloria. E ora un hende ta hopi contento, bo ta bisa, e mir'e, e ta den su gloria. No, carnaval, mi di wara, carnaval ta pone Corsou den gloria. Pasobra ora cu tumba sona, tur hende ta olbida tur cos, tur hende ta olbida tur tension, tur hende ta olbida tur problema. Ora carnaval ta pasa, tur hende ta olbida tur tension, tur problema. Anto ora mi di, nan mi dun'e e titulo di Corsou ta den su gloria. ku kisas por zona kontroversial ku nos estado aktual, pero mi ta bisa na inisio si ku mi ta proklamá. Anto, Papa Dios a bisa, kaminda mas ku un proklamá, e lo realisá. Korekto. Hopi gri. E ta un mensahe Si. ku bo a trese pa nos awor aki. Un di e promé tumbanan di mensahe ku mi a ègt kanta. Un di e proménan. Kuantu bia kaba bo a bai pa Rei Tumba Grandi? Sin konta chikí ku bo a gana pika pika, no? Si, pika pika. Oke. Mi a partisipá dies bia. Na festival di Tumba Grandi. Dies bia. Anto den e dies bianan aki, kua ta e tumba ku mas a toka bo? Na mi pensa, pa mi tur e tumbanan tin un kos spesial ku nan. Pa mi tur tin un kos spesial, pero logicamente e Kòrsou ta den su gloria aki pa mi ta un eksperensia inolvidabel. Bal la pena. E djabierne di final di Festival di Tumba, mi ta den mi auto mi ta scuchando radio, anto nan a lanta bo fo'i soño e dia ei pa haci bo un entrevista. Anto bo a bisa algo cu esaki lo ta bo ultimo aña den Festival di Tumba. Si esei ta realmente loke cu bo ke men of suru i soño bo ta ta of ta ke a pasa? No, ei ta, wak, mi a bisa despues di dies aña mi ta tuma un break. No matter kico e resultado ta, pasobra dies aña consecutivamente. Manera mi ta compitiendo semper bai den top sinku, Dibo prome finalista, Dibo prome finalista, Dibo prome finalista, Dibo prome finalista, Dibo segundo finalista, Dibo tercer finalista. E no ta nada facil pa bo keda tra constantemente tumanan cu ta yega na e masa. Nunca bo no por bo no por caba di convence tur hende, pasobra tur tin fanatismo meimei, tin Tin no sa ku hendenan ku ta pensa ku no a por ta si por ta no nunka bo no ta kabi konvensé niun hende pero lokual ku mi por bisa ta si ku den e dies añanan ei si mi tin ku kue den promedio di shen por shento mi tin ku bisa mi a logra 90% bai ariba di di aseptashon mayoria be ku mi presentashonnan di festival di tumba anto mi no ta Mi mi no ke ta manera bisa ok mi ta kla pero e ta e trabou ta hopi dificil si pa mi pa mi mantene pa bo por keda bo por keda riba e mesun nivel ei ku e mesun energia ei lo di mi mes. Si pasobra awor ku bo a sali na e tumba hendenan ta ferwagt. Nan ta ferwagt ku bo ta bin ku un kome ku gloria atrobe. Korekto. Anto. Nos lo haña bo otro aña bek riba tarima. Mi ta pens'é mi ta kere mi ta laga e periodo Di carnaval aki pasa trankil. Sí. Bo ta rustig. Sí, sí, mi ta pens'é, mi ta pens'é. Trankil, anto si tin un bon inspiracion atrobe, mi ta kere si Papa Dios por brinda mi un bon inspiracion atrobe, anto mi tin energia, bida, forsa y salud, why not? Lo bai sigur. Di bo conta mi algo di bo mes. Foi cuantu aña bo a cuminsa canta? Bo ta corda e prome cantica cu bo a subi canta riba tarima? Mi no tabata canta Públiko promé ku no ta den kor i misa. Ku kuater aña mi tabata kanta den kor i misa di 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 Cayena Kleuterschool, na misa di kwartier. Despues m'a pasa pa bai m'a bai Kolegio Chaya Willems ku ta na Steenrijk. Einan m'a tambe m'a kanta den kor i misa. Dus semper m'a kanta den kor di misa. Nunka promé mi no a kanta manera den un grupo. Ku no ta te despues na mi na mi 11 aña ku m'a partisipá na Rei di Tumba Hubenil, na Festival di Tumba Hubenil, ku m'a gana. Anto einan despues mi a drenta Grupo Carabela. Interesante. Einan mi tabata toka, mas bien, mi tabata toka. Anto mi tabata bai lès di diferente muzik instrument tambe. Mi a kuminsá lès di blokfluit ku kuater aña. Despues m'a bai les di perkushon ku shete aña m'a kuminsá bai les di perkushon na CCC. Anto ku 11 aña despues ku m'a sali Rei di Tumba Hubenil m'a kuminsá òf mesun temporada ku m'a sali Rei di Tumba Hubenil m'a kuminsá ku les di piano. Mi komprende kontesta bon. Bo promé kantika ku bo a subi tarima kanta bo so ta Pika Pika? Si, esei ta Pika Pika. Mi tabata kanta den misa so. Nan tabata laga mi kanta Ave Maria na Mi tabata kanta Ave Maria na Latijns, dus mi mester a siña for chikitu. Bo a komprondé ki bo ta kanta? No. E tempu mi no komprondé ki mi tabata kanta. Mi tabata kanta un kos ku úniko kos ku mi tabata komprondé ta Ave Maria. Anto sobrá. N'e tempu mi no tabata komprondé e tòlke ku mi tabata kanta. Anto, esei mi tabata kanta Maria be ora tin promé Santa Komunion. Anto dia mi a risibí promé be mi mama a kant'é den misa. No mi a keda hasié te dia ku mi a kaba Kolegio Chai Willems ku ta skol básiko. I asta despues djei nan tabata invitá mi na misa di Steenrijk pa mi bai kanta kada bes. Anto, mas tantu mi tabata bishitá si misa di Seru Fortuna. Anto mi tabata kanta einan. Dor ku mi tanchinan, ku mi ku mi welanan, tambe nan ta bai misa tur tur djadumingu einan. Anto mi tabata bai kanta einan. Kada bes mi bai, mi tanchi ta manda pusha mi den avia, ta pusha mi sinti ke pa mi bai kanta. Pero prome bia ku mi subi esenario komo artista tabata komo aktor si. Prome bia ku mi subi esenario komo artista, des ku ta fuera di misa mi a subi komo aktor, mi a aktua den un obra ku mi mester ronga pa mata di Wawa Berry. Un mata ku ta papia mitar ingles, mitar papiamento. Sí, pasobra bo tin e don ei tambe, no? Di imitá chiste. Di unda ku e a bin? Mi ta kere esei a bini di mi tine di mi mama. Mi mama a aktua hopi aña ku Anthony Amanica. Anto mi tata tambe. I mi ta kere mas tantu di di den parti mi tata mas tantu di opa Betty ku tabata un Un eskritor, dus e tabata skibi komedia i e tabata aktua tempu di su tempu den diferente obra i e tabata pone diferente show tambe komiko tempu di su tempu. Sigur, sigur ke mente bo a sigui nan pasonan, no solamente den komponé, kanta, pero tambe den aktua i pa kolmo imitá tambe. Si. Hopi bon. Di bo. Tur aña di nobo ora nos tin e ganadó di Festival di Tumba bo ta tende e petishon vooral di parti di Amak, por fabor gruponan toka e piesa di tumba. Abo tambe ku dies aña partisipá den Festival di Tumba, kiko ta bo opinion pa esaki? Bon, mi ta kere ku tumba tumba mester tumba tumba tin derecho di eksistensha. No tumba di karnaval so, pero tumba por lo general tin derecho di eksistensha. Dia ku nos a traha e medley dediká na Boy Dap ta tin amigunan di mi ku no tabata sa ken ta Boy Dap. Awor mi sa ke ta moeilijk pa bo manera drenta tur kaminda pa bo bisa òf splika un hende. Pero ta importante pa mi generashon sa kiko ta tin ayera. Pa ami tambe, pasobra mi base di fanátiko mas grandi ta hubentut. Korekto. Esei ta mi base di fanátiko mas grandi. Anto awor ku Dibo a hasi e homenahe na Boy Dap, nan tambe konsien a bin haña sa ku ey tin un Boy Dap. Tin un meneer ku a hasi hopi pa Festival di Tumba. Tin un meneer ku a gana Festival di Tumba dies bia. Tin un meneer ku ta un leyenda bibu meimei nos aki pa loke ta trata e festival, e kompetensia musikal kultural mas grandi di nos pais. Anto mi ta mi ta sumamente kontento ku nan edat hoben asina ke mi por a mira asina donde cos den festival di tumba y tog logra tene e interes di e hubentud tambe bibu pa festival di tumba. Banda di dje mi tin un guy mane un Rey tambe cu nos a lanta hunto den GMO, e ta toca den un banda cu mi ta tin tempo cu nos dos ta mucha di mas o menos diestres, diescuatro aña. Nos tabata hunto den e mesun banda ey crece bin ariba anto awe mi ta bisa ok, Tumba tin futuro, anto tumba tin e generacion e ora ei di nos tambe ta mira cu ey, nos ke men bo ta mira cu di un manera of otro tumba ta keda anto tog nos tin cu keda pusha, nos no tin cu ok tumba pasa anto cla, no tumba ta un cos mas importante mes. E sinku dianan ey no di e siman di festival di tumba hasta dia cu no tin tumba ey. No tin un tópiko ku no ta tumba na Kòrsou. Riba Facebook, por ehèmpel, nan a kita Dibo Amos ku Rey ta den favoritonan. Tur hende ta Dibo, Rey, Amos, Dibo, Rey, Amos. Tin hende ta diskutí sano, tin hende ta diskutí lamentablemente di manera mahos ku otro, pero bo ta mira ku e kos ta biba den e komunidat. Bo ta mira ku e kos ta biba den e komunidat. Anto nos no mester lag'é biba te aki so, nos tin ku dun'é mas, manera nan ta bisa, mas kuminda, dun'é mas kaminda di kana. Bo a menshoná nos hubentut awor ei. Bo ta un ídolo, bo ta un persona ku hopi ta wak riba bo komo ehèmpel. I nos sa tambe awor aki, nos no por sera wowo p'esei, ku nos hóbennan ta pasando den momentunan basta difísil, den kriminalidat ku tur esei. Kiko abo lo ke bisa nan awor aki? Un konseho na nos hóbennan. Bon, lo mi bisa nan ku pensa bon promé ku bo aktua. No hasi nada awe ku ta bai duel bo mañan. No bai hasi nada awe ku mañan Dios ke bo ta lamentá di dje. Amo a lanta den un bario den dékada nobenta, Schelpwijk, Brievengat. Tur hende sa e periodo ei kuantu kos, un hende por maginá nan mes kuantu kos bo ta lanta mira anto bo tin ku hasi e desishon korekto. Bo tin ku hasi e kos ku mañana ku bo bo mayornan por bisa nan ta orguyoso di bo. Bo mama por bisa ke ta orguyoso di bo, bo tata ta bisa ke ta orguyoso di bo. Anto esei ta mi úniko mensahe ku mi por duna mas direkto na e hubentut, no hasi nada awe ku mañana Dios ke bo ta lamentá. No hasi nada. E libertat ei ta di bo e ta, no kit'é fo'i bo mes. E enseñansa ei no ora bo hañ'é, niun hende no por kit'é fo'i bo pasobra ta di bo e ta. Niun niun hende, e bon karakter ku bo tin ei, niun hende no por kit'é fo'i bo pasobra ta di bo e ta. Anto bo futuro no ta den man di mama, e no ta den man di gobierno, e no ta den man di dibo, e no ta den man di niun hende, e ta den bo man. Ke men, si bo hasi bon, e bon ta pa bo, anto si bo hasi malu, e malu tambe ta pa bo, bo tin ku karga e konsekuenshanan. Korekto. Bo ta orguyoso di bo mes di loke ku bo a logra te awor aki? Kuantu aña bo tin? 27? Sí. Mi no, mi, mi, lo, lo mi no bisa orguyoso. Lo mi no bisa orguyoso. Lo mi bisa kontentu. Ok. Lo mi no bisa orguyoso. Orguyoso bo zona manera mi ta sa kon proud. Bo ta. Mi ta laga pa mi mayornan ta orguyoso, mi ta laga pa mi fanatikonan ta orguyoso, mi ta laga pa Kòrsou ta orguyoso. Ami no ta orguyoso. Esaki ta un un titulo e ta. Di bo no a kambia. Ora mi kita e kòke, ora karnaval pasa, di bo no a kambia. Mi ta embahador di un di un di Festival di Tumba 2019. Anto mi ta kere ta Ser Supremo a inspirá mi ku un tumba manera e ta aki. Maya diferente yamada di pastornan, mi a mira diferente hende ta share yen kos, mi a mira hendenan ku a bisa ora mi a tene titulo mi di no pero di bo ora mi a lesa bo letranan pècha af. Dus mi ta propagá gewoon pa e letra yega, no worry pasobra tur hende a reakshoná riba nada no ta pasando, palabra di kaya no tur tur nos tei, bòbòshi yama yo problema tur hende a reakshoná riba e keknan dje tumba den fecha bai sèt. Anto kòrda tambe ku tin un introdukshon super bunita ku nos a òf ku ku a pone riba riba papel ku pueblo di Kòrsou biba. Anto mi bai bèk i mi bisa mi mas si tur e kosnan aki mi kita nan mi a keda e mesun dibo. Mi no ta mas ku niun hende, mi no ta ménos ku niun hende, simplemente mi a kanta un tumba pa resultá e biaha despues di dies aña e tumba ganador. Anto, ya, mi tin ku komo biba e momento ku Papa Dios a trese den mi kaminda, biba e momento ku pueblo di Kòrsou a trese pa mi, anto biba e momento di aseptashon inkreibel ku mi ta pasando den dje aki tambe. Por último, e pida den bo tumba mi ke tende awor aki ku mas bo ke trese dilanti, bo ke kant'é na nos un pida awor aki. Kant'é òf papi'é? Kant'é. Tumba zona, kibra tur kadena di tenshon, krese alegria den nos tur su kurason. Loke a spanta nos un ratu, yama yo i benta un kantu, nos a sa di demostrá ku asta den tormenta nos ta nabegá. Si Dios ta ku nos, ken por ta kontra nos? P'esei ban biba gloria di alegria i fantasia, awo awo! Nice! Dibo danki, danki pa kompartí ku nos hendenan. Anto nos ta bai wak pa dianan aki. Kòrda drumi, kòrda sosegá. Sigur, sigur. Paso mi ke men dia tres, dia di karnaval, bo mester ta tan katan. Manera nan ta bisa up and top. Masha danki mes pa e E entrevista mi ta aprecia hopi, anto permiti mi yama un danki na tur hende ku sostene mi, Tanchi Mercey, Mama Idis, Welita, mi wela, danki pa e palabra ku Welita bisa mi ku pasenshi ta gana gloria, danki na mi mama stima, mi wesi lomba, danki na mi ruman muhe Julvian, Mark, Tati, Gibi Doran, danki na Randall Corsen ku ta mi areglista i mi mentor musikal, danki na pueblo di Kòrsou pa e aseptashon masal aki. Ku bosan ta, e amor tambe ku bosan ta mustra mi bek. Masha masha danki mes pa tur e bon palabranan ku mai, tur e palabranan di felisitashon. Mi stima bosan masha hopi mes. Anto sa ku nada no a kambia, mi a keda e mesun dibo, e mesun dibo di pueblo. Danki dibo. Na ordu.